Ndine Blessings Chileuka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Poyamba nkhanizi na imitu yake. Justice Sanabeo Ntalimanja awasankha kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho m'dziko muno la Malawi Electoral Commission. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu 14 powaganizira kuti akhala akuba ndi kuchita umbanda. Ndipo mu nkhani za masewero dziko la Malawi latumiza othamanga mmodzi yekha ku mpikisano wa African Senior Athletics omwe uchitikire ku Cameroon kuyambira mawa lino. Takulandirani nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wasankha Justice Sanabeo Ntalimanja kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho m'dziko muno la Malawi Electoral Commission MEC. Potsimikiza nkhaniyi, mkulu wa zofalitsa nkhani ku bungwe la MEC Asangwani Mwafulilwa ati President Chakwera wasankhanso makomishonala awiri atsopano omwe ndi Mbusa Philip Kambulule ndi Dr. Limbikani Kamlongera. Mwafulilwa akufotokoza. Ndingatsimikize kuti State President His Excellency Dr. Lazarus Makase Chakwera asankha Justice Sanabeo Ntalimanja kukhala wapampando wa Malawi Electoral Commission wasopano. Yowa akulowa mu malo mwa Justice Dr. Chifundo Kachale amene timu yawo inatha pa 6 June. Ndinenenso kuti President asankha makomishona ena awiri asopano amene Reverend Philip Kambulule komanso Dr. Limbikani Kamlongera. Iwo akulowa m'malo mwa makomishona awiri Dr. Anthony John Mukumba komanso Olivia Nchajuliwe amene nthawi yawo yokhala mu office inatha pa 6 June. Ndifotokoze kuti amene asankhidwa pano ayamba kugwira ntchito asankhidwa kuyambira pa 7 June 2024. Monga mwa malamulo makomishona za Malawi Electoral Commission amakhala mu office kwa zaka zinayi. Kufikira pano ndi kupengera kusankhidwa kwa atatu amenewa, tinganene kuti no Malawi Electoral Commission ili ndi makomishona 6 ndi kuphatikizirapo wapampando wake ngati wachiseveni. Nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyo yayamikira atolankhani m'dziko muno pogwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi kuonetsetsa kuti akupereka uthenga woyenera kwa Malawi pa nthawi yomwe dziko lino likulira imfa ya Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 3. Akunkuyo anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Muthenga wawo othokoza pa msonkhano wa atolankhaniyo, Akunkuyo ati mu nthawi ya maliroyi nyumba zowulutsa mawu komanso atolankhani anadzipereka pogwira ntchito yawo yodziwitsa anthu a m'dziko lino. Iwo ati nyumba zowulutsa mawu zinayimitsa momwe zimagwirira ntchito tsiku ndi tsiku ndi kukonza mapologalamu omwe amafotokoza zokhudza maliro a Dr. Chilima komanso ogwira ntchito ena omwe anamwalira pa ngoziyi. Iwo ati izi zaonetsa chidwi chawo pokonda dziko lawo popereka uthenga woyenera kwa anthu m'dziko muno. Mumadikirira chipinda chino nthawi zina mpaka na 11 o'clock usiku kudikirira kuti tikamaka kuona anthu tiwapatse choona. So inali wiki yovuta kwambiri kuti mukhoza panga navigate m'mabodza onsewa. Komano kupyolera pamenepo ndekuli anthu amene amadziwanso kutukwana. Mukauza chinthu choona koma amakhulupirira kuti atukwane. Sinali nthawi yoyenera, nthawi yokondweretsayo kuti ukhale pa ntchito ngati imeneyi. It was a very tough time. Koma tiwathokoza Malawi. Tikuthokozeni inuyo chifukwa panali kumvetsetsana kumene koma zoti ifeyo ena ola anene zoti atukwane ola yankhuleza bodza koma ifika nthawi imene timva choona kuchokera kuboma. Ndi ife timadalira kwambiri kupezeka kwanu kuti nthawi ina yake choona chipezeka. Ndene nganenezo kuti tsiku lililonse lakhala tsiku lovuta koma at the end of the day amati zonse ndi zabwino zimene zimatha bwino. At the end of the day takayika Vice President wathu mwaulemu and zimene zachitika futi tinagwirana manja tonse tinayima limodzi. Apa ndunayi yati boma ndilodzipereka kugwira ntchito ndi atolankhani moyenera powapatsa uthenga omwe Amalawi akufuna adziwe.
ndunayi yati boma lipitiriza kufotokoza zonse zokhudza kafukufuku wa ngoziyi komanso malipoti ofunika pamene dziko lino lili mkati mwa masiku 21 olira imfa za onse anamwalira pa ngoziyi kuphatikizapo Dr. Chilima. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Synod ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP yayamikira boma polimbikitsa mgwirizano ndi umodzi mu nthawi ino pomwe dziko lino likukhuza maliro anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege ku Mzimba sabata yatha. Mmodzi mwa akuluakulu a mu Sidoniyi, Mbusa Edward Kamthuzi, wafotokoza kuti zomwe zinachitika ku maliro a Dr. Saulos Chilima komwe kunafika atsogoleri akale a dziko lino ndi chitsimikizo choti Amalawi amakonda dziko lawo komanso wina ndi mnzake. Maliro Honorable Dr. Saulos Chilima akubweretsa mgwirizano pakati pa atsogoleri andale komanso atsogoleri azipani zosiyanasiyana. Chifukwa chonena kuti mtsogoleri Dr. Saulos Chilima anali munthu amene amalalikira kwambiri za mgwirizano, unity komanso kukhalira limodzi. Mwina tikhoza kunenanso kuti peaceful ndezi kuonesa kuti ndi ulaliki waukulu kwambiri umene maliro a Chilima apereka ku mtundu wa Malawi komanso chimene achita President Dr. Lazarus Makafi Chakwera kupita ndithu kukahagana ndi former president, kusonyeza kuti akulira limodzi anthu awiriwa ngati ma friends komanso atsogoleri a dziko, chimene ichocho ikupereka chithunzithunzi chabwino kwambiri ku dziko la Malawi. Maliro a Chilima akupereka ndithu model kapena chitsanzo chabwino chimene Malawi tikuyenera kuti tiyembekezerenso kusogolo kuti kangwirizano kukhalira limodzi komanso kuhagana ngati kumene kuja mugwirizano ngati umene uja ndi umene ukufunika kwambiri pa nkhani ya chitukuko cha dziko la Malawi, komanso kuti ndale zathu za Malawi sakhale ndale zotukwana ayi koma zikhale ndale za mtendere, chifukwa maliro amene aja kutiphunzitsa kwambiri za mtendere, kukhalira limodzi, mgwirizano. Koma zinthu zimenezi zisathere pa maliro pomwepa eya. Tikuyembekezera ngati Malawi kuti zimenezi zipitirira ndi kusogolo makamaka pamene tikufika kwambiri ku nthawi ya campaign. Unduna wa zamigodi walimbikitsa anthu akumwanza kumagwira ntchito za migodi m'magulu kuti azipindula mokwanira ndi ntchitozi. Nduna ya mundunawu a Monica Chang'anamuno yanena izi itayendera ntchito za migodi m'bomalo kutsatira malipoti oti anthu ena kumeneko akukumba miyala ya rutile nkumagulitsa pa mtengo otsika kwambiri. Achang'anamuno akufotokoza. Ndaona kuti tibwere tidzaone kuti chimene chochitika ndi chani. Ndetaona kuti ndithu pakukumbidwadi ndichomvetsa chisoni chokuti anthu amene akumba kunoku alibe chiphaso, alibe chilolezo, komanso akakumba ntchito yolavula gaga imene akupanga apa. Kugulitsa kwake akugulitsa ndalama zochepa. Pamene amene akugula miyala imeneyi kumene akupitako amakagulitsa ndalama zambiri. Akumapindula ndi amene akubwera kudzagula. Pamene amene akugwira ntchito kunoku sakupindula kwenikweni. Akungowabera. Komanso ngati dziko ndiye kuti tikuberedwa. Ndenoona kuti ntchintho chabwino kuti bwere tidzaone kuti kodi chitika nchani, komanso kuti tithandizane ndi anthu amene ali kuno kuti athe kupeza ziphatso zoyenera kuti akamakumba miyala yawo imene ili kuno athe kuigulitsa pa mtengo wabwino, komanso kuti ngati dziko tiyambe kumapindula kuti tizigulitsa pa msika woyenera osati kugula kumene akuchita anzathu kumadzagula mwakuba kuno ku Malawi. Anthu akuonetsa kuti osamadziwa kuti miyala yakuzogulitsa ndi mtengo wapatali, amona ngati kuti ndalama zimene akugulitsazo ndi mmene zikuyenekera, koma panopa kuti adziwa kuti akungoberedwa iwo watu alokonzeka kuna kuti awathandizire anzathu aku district council kumwaza kuti athe kukhala pagulu pa chizungu pa chetu mati cooperative kuti akapanga cooperative amenewa azitha kumagulitsa kuno bwino, ndipo tapempha anzathu akumwanza kuti abwere adzakhale pasi awaphunzitse kuno bwino zamene akhoza kuyendetsera gulu lawo kuti akambokumba miyala imeneyi athe kukagulitsa kuno bwino pa mtengo umene ukhala oyenera komanso wathandiza ngati anthu akuna kumudzi. A High Court kumzuzu atantha asanu ndi atatu kuphatikizapo atadikira Mafudza omwe ndi mwana womupeza wa president wakale Peter Mutharika alibe mulandu pa nkhani ya imfa ya anthu 30 aku Ethiopia omwe anapezeka mu nkhalango ya mtangatanga ku Mzimba. Kuphatikiza mulandu wa imfa ya anthuwa, khoti lapezanso anthuwa osalakwa pa mulandu ozembetsa wa anthu. Nili ndi mtolankhani wathu Hassan Phiri kuchokera ku Mzuzu. Hassan,
tatiuze kuti munali zotani m'bwalo la milandu pamene Judge Gladys Gondwe anapereka chigamulochi? Dzulo mu bwalo la milandu mu mzinda wa Mzuzu makamaka bwalo la High Court atangopereka chigamulo Judge Gladys Gondwe anthu amene amawazenga mlandu kuphatikizapo Sam Nabaya, Duncan Kalulu, David Luhanga, Thomas Dixon Kazembe, Boniface Nguluwe, Oble Jukes, Arnold Mwagielo komanso Tadikira Mafuta yemwe ndi mwana wompeza wa mtsogoleri wakale wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Anali wokondwa, anasangalala kwambiri potengera kuti akhala akuyendera mlandu kuchokera mchaka cha 2022 kuchafika lero 2024 pamene High Court lawa masula anthu amenewa kuti ndosalakwa sadawapeze ni mlandu wina uliwonse oti atha wazenga. Ndi anthu anali osangalala kwambiri, koma mlandu umenewu usanayambe mlandu umayeneka kuti uyambe thukoloko masana, koma unachedwa chifukwa chonena kuti mmodzi mwa anthu amene akukhuzidwa pa mlandu umenewu iwowa ndi Sam Nabaya anachedwa kufika ku bwalo limeneli la mlandu. Izi zinachititsa kuti High Court Judge Gladys Gondwe alamule kunena kuti mlandu umenewu awuyimitse kaye ndi kupereka ola imodzi kuti adikire Sam Nabaya kuti mwina nthawi imeneyo akhoza kukhala afika. Ndi 1 hour itata bwalo linalowanso ndipo Sam Nabaya anali asanafike. Kwa pamene bwalo linali mkati Judge Gladys Gondwe akuwerenga chigamulo chake, mwakachetechete Sam Nabaya anadzatulukira ndipo analowa m'bwalo limeneli. Zazikulu zimene anayankhula Judge Gladys Gondwe ndizonena kuti amene amayimira boma pa mlandu umenewu motsogozedwa ndi adziko ndi anthu malonda sanabweretse umboni okwanira omwe unganene kuti anthu amenewa akhale ndi mlandu ndipo amangidwe. Pachifukwa ichi ananena kuti mboni zimene zimabwera ku bwalo limeneli la milandu zimabweretsa umboni osiyana zomwe zimaonetsa kuti mwina kutheka amenewa amayimira boma pa mlandu sadazikonzekeretse mokwanira mboni zawo. Kuphatikizapo iwo ananena kuti Sam Nabaya amene amagwira ntchito kwa atadikira ngati oyendetsa galimoto CA5192 iwo anangolandira telefoni kuchokera kwa anthu ena kukaronga kuti apite kukaronga akanyamule katundu, osanena kuti akakhala katundu wa mtundu wanji. Ndiye anachajana mtengo wa 1.4 miliyoni kwacha. Kwa hiyo anapita kumeneko kuti akanyamule katundu. Pofotokoza manena kuti atafika kumeneko anamba kumaopseza ndi anakakamiza kuti mpaka na anyamule katunduja. Kumene anazazindikira kuti katundu wake anali anthu amene watu aku Ethiopia. Ndi unguza umboni wonse maumboni onse amene anabwera mu bwalo limeneli la milandu anaona kuti sizokwanira kunena kuti anthu amene amaorganizira awa akukhuzidwa mwa njira ina iliyonse pa imfa ya anthu amene wafete awa mdziko limeneli la ku Ethiopia amene matupi awo anapezeka ku nkhalango ija ya mtangatanga mboma la Mzimba. Chabwino Hassan, sindikudziwa kuti utayankhula ndi mbali zonse zoyimirira pa mlandu nkhani imeneyo anayilandira motani? Mbali zonse tinayankhulana nazo ndithu utatha mlandu umenewu, ndipo tinayamba kuyankhulana ndi amene anali oyimira oganiziridwa pa mlandu iwo atu ndi Gilbert Konyongwa. Iwo ananena kuti ndosangalala kuti clients awo kapena kuti anthu awo amene amawayimira awamasula pa mlandu umenewu, ndipo ananena kuti zonse zimene zachitika chonena kuti aboma adalibe umboni okwanira. Ndipo nawonso mbali ya boma tinayankhulana nawo adziko ndi anthu malonda amene ananena kuti ndiwodabwa kuti khoti lagamula choncho kuti anthu amenewa apita alibe mlandu ndipo nkhani imeneyi yatha. Koma iwo ananena kuti akakhala pasi ndi kuunguza chigamulo chimenechi, akamaliza kuunguza akayankhulana ndi office ya Director of Public Prosecutions, office ya DPP kuti akamve tsopano kuti kodi
achite chani ndi mulandu umenewu. Koma iwo ananena kuti ngati ofisi ya DPP angalangize kuti akasumenso ku bwalo lokulirapo la apilu ndekuti iwo achita zimenezonso zimene anzawo oyimira oganizidwa pa mulandu ananenanso kuti ali okonzeka kuti apite ngakhale kwina kulikonse ndi mulandu umenewu. Pamapeto pa zonse Judge Gladys Gondwe analamula kunena kuti galimoto zimene zinatengedwa ngati umboni mu bwalo la milandu kuphatikizapo galimoto CA 5192 imene ndiyatadikira mafuta komanso galimoto ya Sienza zimene zibwezedwe kwa eni wake, ndipo zimene anawalamula kuti apereke papero zonseziso azichotse de zomwe zikutanthauza tsono kunena kuti mulandu umenewu watha. Ndathokoza kwambiri Hassan Phiri kuchokera ku Mzuzu. Zikomo. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Hassan Phiri kuchokera ku Mzuzu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Justice Annabel Ntalimanja awasankha kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu 14 powaganizira kuti akhala akuba ndi kuchita umbanda. Ndipo munganiza masewero dziko la Malawi latumiza othamanga mmodzi yekha ku mpikisano wa African Senior Athletics omwe uchitikire ku Cameroon kuyambira mawa lino. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, apolisi ku Lilongwe agwira anthu 14 powaganizira kuti akhala akuba nkuchita umbanda kumeneko. Pogwira anthuwo, apolisiwo apezanso katundu wa ndalama zoposa 120 million kwacha yemwe anabedwa mu mzindawu. Tili ndi ripoti la Yamikani Makanga lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Malingana ndi mneneri wa polisi ya Lilongwe a Hastings Chigalu, oganiziridwa awa ndi Achisomo Paul, Blessings Banda, Carlos Chipeta, Patrick Pande, Kelvin Chirwa, Rajab Chisankho, Alex Mponya, Tobias Sendeza, Alfred Phiri, Sylvester Mponya, Gift Singano, Gift Phiri, Masautso Mandala ndi Stafford Domingo, omwe anthuwa ndi azaka zoyambira 19 kufika 58. Anthuwa omwe akuti anagwirapo ukaidi mzaka za mbuyomu akuaganizira kuti anaba ndi kuvulazanso alonda ndi kugwirira amayi. Iyo ati anthuwa avomereza kuti adachitadi mchitidwewu. Anthu amene mukuwaona kumbuyo ndi mbava ndithu anthu akuba amene akhala kuvutisa nthawi ino ya Lilongwe amene wandithu akhala kuvuta kuchokera mwezi wa January koma kufika mu April ndimene anavuta kwambiri ndi umbava umene akhala kupita maloji komanso manyumba ena ku area 43 area 12 ku GTP ku NRC malo sinasiyana komanso akhala kuba maloji osachepera asanu ndipo katundu komanso ndalama zimene iwo akhala kuba kwa anthu amene ndizosachepera 120 million ifo kuti amataka fika maloji amaba katundu komanso kulanda ndalama za anthu amene amakastoma amene anakhala kuti agona pa malopa ndiye mukhoza kuona kuti ndi anthu opsa kwambiri si anthu achibwana mwina amene akuonekera momene mwina anthu angaganizire koma ndi anthu opsa kwambiri ifo kuti mbuyo monsemo iwowa akhala kugwidwapo ndipo akhala kupita ku court. Wina mwakatundu yemwe apezeka ndi monga lamya zam'manja, makompyuta, makanema amakono komanso mfuti, ndipo katundu wina akuti anamugulitsa kale ku Mozambique. Pakadali pano apolisiwa akusakasakabe anthu ena omwe akukhudzidwanso ndi umbavawu komanso katundu yemwe anamugulitsa kunja kwa dziko lino. Ntchito yoteteza nthaka yomwe anthu akugwira nkumalandira ndalama yathandiza kusintha miyoyo ya anthu m'boma la Rumphi. Henry Haukeya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Musase Cheyo. Nkhalango ya Rumbwezi ili mdera la mfumu yaikulu Kachulu m'boma la Rumphi. Nkhalango iyi inatsala pang'ono kutha chifukwa cha kudula mitengo mosasamala. Koma kudzera mu ntchito yomwe cholinga chake ndi kuteteza nthaka kapena kuti Climate Smart Enhanced Public Works Program muchingerezi, pansi pa ntchito ya Social Support for Resilient Livelihoods Project SSRLP, nkhalango iyi tsopano ikubwereranso ngati kale. Timothy Msisya ndi mmodzi mwa anthu omwe akugwira nawo ntchito ndipo akuti
umoyo wawo ukusintha. Kubwera kwa ntchito imeneyi taonadi kuti ivula kumusiku siku mathamanga maza monjera kuno kuntunda mitengo imene imathandiza kugwiraso maziwa kuti kumusiku zachilengedwe zimaoneka bwino anthu akumapulumuka kunkhani ya madzi. Nkhalangomu mumapezeka kuti masuku pasi pamapezeka bowa nuzati bowa mkumziwa amapezeka pasi pa anthu amasola kwambiri mumapezeka ndiwo ndi zinazi. Kupatulapo kusamalira nkhalango, anthuwa akugwiranso ntchito zina monga kukumba migula, akarozera, kudzala udzu wa vetiva zomwe cholinga chake ndi kuteteza nthaka. A Boyd Msowoya ndi mkulu wa ntchitoyi ku khonsolo ya boma la Rumpi ndipo akuti cholinga chachikulu cha ntchitoyi ndi kukweza miyoyo ya anthu polimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Chifukwa takhala tikuzungulira makachimenti monsemu ena akhala kutiuza kuti mwina munda mwawo chipangireni akarozera chipangireni maswale aona kuti kukolola kwawo kuli almost above 60%. Chifukwa ena samatha kukolola. Tinalowera mbali ina ngati kumakachimenti akumwazisi chakufupi ndi kunyikako kumachitika kwambiri nkhani ya kusefukira kwa madzi. Anthu kumene koko anapanga maujeni awa timati ma storm drains awathandiza chifukwa pakali patikulankhula pano in 2 years time chiyambireni project mafrats kumene koko anasiya. Ntchito ya Climate Smart Enhanced Public Works Program akuyigwira pansi pa ntchito yotchedwa Social Support for Resilient Livelihoods Project SSRLP yomwe ikulandira thandizo la zachuma kuchokera ku nthambi yotchedwa Multi-Donor Trust Fund ndi a World Bank. Anthu omwe akugwira ntchitoyi amalandira mtukula pakhomo wa ndalama zokwana 1,600 kwacha pa tsiku. Sukulu ya Central High ku Blantyre yati ikukonza zokhazikitsa sukulu ya ukachenjede yomwe iziphunzitsa achinyamata ukachenjede pa malonda komanso luso pa ntchito zosiyanasiyana ndi cholinga chopititsa patsogolo ukadaulo wa anthu ogwira ntchito mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a board ya sukuluyi Salim Karim afotokoza izi pamene sukuluyo imachita mwambo otsanzikana ndi ophunzira omwe atsiriza maphunziro awo chaka chino. Karim ati padakali pano aonjezera kale nyumba zophunzirira ngati njira imodzi yokonzekera kukhazikitsa kwa yunivesiteyo. Ana onse amene anamaliza A-level ndiye ndaganiza kuti ma certificate amene ochokera kunja azamupeza pambuyo koma ma certificate amene ndili nayo konkuno ndinafuna kuti iye azere ndi mayi yace ndi bambo yace kuti aone ndiye ndimupereke certificate amene machokera ku skulu yathu. Atsogolo ndikuganiza kuti ndizapitiriza kapena kuikhira polytechnic ndiye pambuyo ndipambane kuti ndifike pa ma university. Poyamba ndinayamba ndi ma primary school ndafika ku high school komaliza O level sabanu ndafika ku A level. Poyamba ndinali ma student A level kukwanira 4 okha sabanu ndapambana 32 mchaka uyo. Ndiye ndikuganiza kuti ana amene azapita kuti ndiye ndifuna kuti ndikhale ndi polytechnic ndi university patsogolo kuti ana onse kuyamba pa nthawi amene anabadwa pakana amaliza ma qualification yace zonse zikhale apo. Ndipo mmodzi mwa ophunzira omwe atsiriza maphunziro pa Central High chaka chino Natasha Zaria Kachiwiya akufotokoza za momwe sukuluyo yamuthandizira kukonzekera maphunziro a ukachenjede. Pasiku la lero tasangala kwambiri chifukwa chikudziwa kuti tamaliza ndi sukulu komanso tasangalatsa makolo athu kwambiri. Maplani apapa tinayamba kuwasanja kale kuti kusogolo tikhale anthu koma ambiriso nikhoza nena kuti tikupita ma university. Central High yatipasa maphunziro abwino kobasi kuti ambiri ife tasankhidwa ma university abwino. Ineyo mene ndaphunzira ku Central High nikhoza nena kuti ma facilities aziphunziro awo china chilichonse chabwino. Ndiye adaganiza kuti apange university zikhala zinthu zothandiza ku Malawi yonse. Munkhani za masewero dziko la Malawi latumiza osewera mmodzi Asimenie Simwaka ku mpikisano wa osewera masewero othamanga a m'maiko a mu Africa omwe uyambe mawa mdziko la Cameroon.
ochita bwino ku mpikisanowu adzigulira malo ku mpikisano wa pa dziko lonse omwe uchitike mwezi wa August mdziko la France. Amini Musa ali ndi nkhani yonse. Osewera awiri a mdziko lino Sten Lifa ndi Asimenye Simwaka ndi okhawo omwe anadzipezera malo ku mpikisanowu. Koma Lifa wakanika kukasewera nawo mpikisanowu kamba kuti akulemba nawo mayeso a ntchito ya usilikali. Poyankhula ndi MBC atangofika ku Cameroon, Simwaka wati ndiokonzeka kukapikisana ndi akatswiri anzake a mu Africa. Ine target yanga ndili ready kupanga compete ndi anzanga amene ma athlete anzanga ma top athletes. Komanso chimene chachikulu kwambiri chimene ndikuyang'ana ndi ma qualifiers amene tikuyembekezera kuti kuli mpikisano ku Paris 2024 Olympic Games. Ndi awawa ni njira imodzi ya ma qualifiers ndi ngati kwa ineyo ni chinthu chimene ndikuchiona chaphindu kwambiri kuti ndiyesese ndichilimike kumbali yanga kuti ine ndipange qualify. Komanso mtundu wanga usangalale. Bungwe lomwe limayang'anira mabungwe amasewero mdziko muno la Malawi Olympic lomwe limathandiza osewera ku mpikisanowu. Pomwe akulimba mtima kuti Simwaka atha kukachita bwino ku mpikisanowu, mulembi wa bungweli a Henry Sakala akuti dziko lino likuyenera kuchilimika kuti litulutse osewera ambiri omwe atha kumapambana mendulo m'mipikisano ngati imeneyi. Futo limene tili nalo ntoti situyikapo mtima kwenikweni wakonzekeretsa ma athletes athu. Mudziwa kuti Malawi Olympic Committee ilibe ma athletes amachokera ku ma associations. Kawiri zimapezeka kuti ma athletes tiakonzekeretsa kokwanira kuti mwina azita nawo compete mipikisano ikulu ngati imeneyi. Ikanakonda kuti kuchokera pa association level ma companies azitithandiza ndithu kupangitsa kuti ma athletes athu azithe kumakonzekera bwino mipikisano komanso makachita nawo compete mipikisano kusiyana ndi kumangoyembekeza kuti mungati mwachita bwino kumeneko tidzakupatsani chakuti mungachita bwino kumeneko tikupatsani maploti. Mpikisanowu useweredwa kuyambira lachisanu lino mpaka na lachitatu sabata lammawa. Opambana ku mpikisanowu adzigulira malo ku mpikisano pa dziko lonse omwe uchitikire mdziko la France mwezi wa August. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. Justice Annabel Ntalimanja awasankha kukhala wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu 14 powaganizira kuti akhala akuba ndi kuchita umbanda. Ndipo mu nkhani za masewero dziko la Malawi latumiza othamanga mmodzi yekha ku mpikisano wa African Senior Athletics omwe uchitikire ku Cameroon kuyambira mawa lino. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.